Inggih, jadi sampun terus kepanggihin semeton jani Sang Catur Panawa. Kawéntenan Ida Sang Panawa. Nganggén Jatuh wantane. Nganggén sira musapi jeng Sri Mahamudi. Nami yati ngatungkara ngaturang pangubakti kathah pisan wewidangan pradesane sane prasida. Menang kantun rajeg wiakti nénten jeneng tarung tukadu kayun pau aja. Inggih, malih ngunggahang sekar. Inggih, malih ngunggahang sekar, puniki nyatiang ring sajeroning pamargi upakara Resi Gana. Durus unggah. Nyoman Mangku Simpan, I Made. Sareng Ni Nengah Wiryani. Ring Pura Lempuyang, I Made. Inggih, perkadangan Wonomargi. Apa ini? Tawang, jangan bener itu. Apa? Lepas nih, serang payasannya. Ya, jatuh, kainnya, kainnya. Tangan gede. Kainnya, kainnya. Bang, itu jalan. Pak Gunung.